КӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккулел. Жакъа ккола арбагӀи къо, 17-абилеб июнь, ШагӀбан моцӀалъул 30-абилеб къо. ГӀинтӀа мецӀиял харбазухъ. Цон МахӀачхъалалда тӀобитӀана Дагъистаналъул халкъазул цолъи щулагьабиялъулъ диналъ кколеб бакӀ абураб данделъи. ТӀоцебесеб нухалъ тӀобитӀараб рехси гьабулеб данделъи буссараб букӀана тӀаде щвараб Рамазан моцӀалда. Рехси гьабулеб данделъиялда гьединго гӀахьаллъана Дагъистан Республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов ва цогидалги республикаялъул жавабиял хӀалтӀухъаби, Дагъистаналъул муфтий АхӀмад-хӀажи ГӀабдуллаев, шагьаразул ва районазул мажгитазул имамзабазул советалъул председателял, общественносталъул вакилзаби. Данделъи байбихьана нашидал ахӀиялдалъун. إليكم أيها العشاق كتبت رسالة الأشواق، كتبت الحب من قلبي ليحيا الحب في الآفاق، ليحيا الحب في الآفاق. إليكم أيها العشاق كتبت رسالة الأشواق، كتبت الحب من قلبي ليحيا الحب في الآفاق، ليحيا الحب في الآفاق. وحور كم لها أشتاق، وشوقي دائر فواق، وحسن ما له حد، جزاء الخير والإنفاق، جزاء الخير والإنفاق. إليكم أيها العشاق كتبت رسالة الأشواق، كتبت الحب من قلبي ليحيا الحب في الآفاق، ليحيا الحب في الآفاق. Данделъи бачана МахӀачхъалаялъул кӀудияб мажгиталъул имам МухӀаммадрасул-хӀажи СагӀадуевас. Нижер мухбир Каримат ШагӀбановалъ гара-чӀвари гьабуна рехси гьабулеб данделъиялъул цо-цо гӀахьалчагӀигун. ЦӀумада районалъул администрациялъул бетӀер МухӀаммад ГӀабдуразакъовас бицана. Гьаб жакъа данделъиялъул дида ракӀалда ккола гьаб жо буго къваригӀулеб жо гьаб заманалда. Щайгурелъул ратӀалъ руго мусульманский умма. Гьал данде гьаризе ккола. Метер сезе буго кӀал кколеб заман. Цоязул букӀизе буго цо къо, цоязул букӀизе буго цогидаб къо. Абизе ккола по главе муфтий республики, гьале гьаб къоялъ кквезе ккола кӀалги, гьаб къоялъ биччазе ккола. Бугезе кколаро республикалда нилъер гьадаб салафизмайин абун, гьаб тарикатизмайин абун, гьаб жо бугезе кколаро, гьаниб бугезе ккола цо гӀелму, цо Аллагь вуго, цо гӀелму буго, цо кинабниги жо гьабилеб жо бугезе ккола нилъер гьаниб цолъиялда, нилъер халкъ цолъизе, нилъер халкъ цолъизе цолъанани, нилъер республика бугезе буго къвакӀараб, нилъер страна Россия бугезе буго къвакӀараб. ЖамгӀияб АхӀулгохӀ советалъул председатель Гъайирбег ГӀабдуллаевас абуна. Гьаб данделъиялъул аслияб мурад буго Дагъистаналъул ахӀвал-хӀалалда хурхараб. Киналго бусурбаби цолъи буго гьелъул нилъер аслияб мурадги, гьелъул хӀалтӀи гьабулев вуго нилъер республикалъул нухмалъулев ГӀабдулатипов Рамазан Гаджимурадовичас ва гьединго духовный управлениялъул муфтияталъги. Гьединго нижги руго гьелда гъорлъ гӀахьаллъи гьабулел, нижерги мурад буго Дагъистан цолъи, Дагъистаналда букӀине цо ислам, рикьалаби лъугӀизе, гьеб мурад буго гьажакъсеб, гьанжесеб нижер гьаб мероприятиялъул аслияб мурадги. Болъихъ районалъул диниял хӀаракатчагӀазул советалъул член Шамсудин Асланханов. Жакъасеб гьаб данделъи буго очередной, гьа, нилъер глава республики Рамазан ГӀабдулатиповасул инициативаялда гьабулеб. Гъолъул мурадги буго цолъизе киналго бусурбаби. РагӀудалъун гуреб, мажгиталда гьабулеб вагӀза-каламалда гурел, унго-унгояб хӀакъикъияб хӀалалъ цолъизе. Гьелъул мурад щиб? ГьабсагӀат тӀаде щолеб буго хирияб моцӀ. Цо къоялъ щай бегьулареб кӀал кквезе? Цо къоялъ щай бегьулареб кӀал биччазе? Цолъизе. Добе цояс цӀан, гьаниб цояс цӀан, цоял площадалде ун, цоял рохьоре ун, цоял мажгиталъур ун данде кколаро. Нилъ дагъистаниял руго цӀакъго иманги бугел, гӀакълуги бугел, лъайги бугел, исламалъул устарзаби жанир гӀурал, арабиязул хӀукуматаздаги цӀар рагӀарал устарзаби жанир гӀураб республика буго нилъе. Щиб нилъее кабун бугеб, цолъичӀого рукӀиялъе гӀоло. Гьеле гьеб буго мурад. Дида кӀудияб аманат гьабуна руччабазул цо кӀиго обществоялъги цолъи бугила мурадин абун. АнцӀила хадуб мажгиталъул советалъул гӀадамасдаги тӀадкъана дида гьеб рагӀаби абизе гьанир. Гьеб абизеги буго дица цинги, гьале тӀоцебе нужер передачаялда буго гьеб дица абулеб цинги, цолъизе ккола, цадахъ рукӀизе ккола, гъункун рукӀизе ккола. Гъоб гъункиялъул суал нилъер щивасул ботӀролъ буго, тӀаде къо ккараб мехалъ нилъ цолъула. Масала босани, 99-й сон. Гьеле цолъана гури. Имамзаби церегун, гӀадамал церегун цолъана. Дир мурадги буго, щаклъиги гьечӀо, дагъистаниял цолъизе рукӀиналда. Гьелъие кӀудияб ккурбакъи гьабулеб буго глава республикасги. ХӀукму ккана къаси моцӀ бихьани метер хирияб Рамазан моцӀалъул тӀоцебесеб кӀал кквезе. ТӀаде щвараб хирияб моцӀалъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ гӀатӀидго нужее бицине буго сагӀат 10-ялда «Калам» программаялда. Рамазан ГӀабдулатӀипов дандчӀвана хӀалтӀул сапаргун Дагъистаналде вачӀарав Орлов областалъул губернатор Вадим Потомскийгун. ХӀурматияв гьоболасе саламги кьун, республикаялъул бетӀерас абуна Россиялъул Федерациялъул субъектазда гьоркьоб интеграциялъул бухьенал щулалъиялъул кӀваралъул, гьесул пикруялда рекъон, жакъа гьеб гӀей гьечӀеб даражаялда бугин. Жакъа, Владимир Владимирович, Дагъистаналде дуца гьабулеб тӀоцебесеб сапар дун божарав вуго кӀиябго рахъалъ цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул кӀвар цӀикӀкӀараблъун кколаян, абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Пачалихъалъул щулалъи гьеб гӀицӀго политика кколаро, экономика, культура, интеграция ккола. БатӀи-батӀиял бутӀабазда нилъеца цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул чанго проект гӀуцӀизе бегьула. Орлов область ккола Россиялъул Федерациялда цебетӀун бачӀунеб субъект. Мун ккола гӀолохъанав, хадуб ккунисеб цебетӀиялъе рес бугев губернатор. Дур сапар ва хӀаракатчилъи гьеб ккола гӀемер миллатазул нилъер пачалихъалъул цебетӀиялде тӀамулеб кӀвар цӀикӀкӀараб галиян, абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Жавабалъулаб кӀалъаялда Вадим Потомскияс кӀиябго регион цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул хӀакъалъулъ Рамазан ГӀабдулатӀиповасул пикру ритӀухъ гьабуна. Дун тӀоцебесеб нухалъ Дагъистаналъул кӀудияб халкъалъухъ гьоболлъухъ вуго. Совет Союз биххаралдаса нахъе нилъер интеграциялъул, хасго экономикаял бухьенал рукӀинчӀо. Жакъа Россиялъул экономикаялъе захӀматаб кризисалъул заманаялда производство гьаби гӀодобе ккун бугоян, абуна Вадим Потомскияс. Гьенилъидал заводал чӀун хутӀичӀого рукӀиналъе, гӀадамазе хӀалтӀи букӀиналъе, нилъер субъекталъул кӀиябго рахъалъе рес буго экономикияб пайдаяб хӀалалда нижер областалда гьабулеб техника нужеца босизе, нижее заказал кьезе. Гьеб ккола Орлов областалда къватӀибе биччалеб коммуналияб ва ралел бакӀазе хӀажатаб къуватаб техника. Гьелда тӀадеги регионалда къватӀибе биччала батӀи-батӀиял тайпабазул насосал. Дагъистаналда нартилгун газил промышленность цебетӀезабиялъе ресал ругелъул, гьелъие нижер регионалда къватӀире риччалел насосалги хӀажалъизе руго. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна цадахъ рекъон хӀалтӀизе бугеб разилъи. Гьединго бицана регионалда росдал магӀишат цебетӀун бачӀунеб бугеб куцалъул. Россиялда гӀезабураб овощазул гӀаммаб къадаралъул 10 процент Дагъистаналъул ракьалда гӀезабураб кколаян абуна Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Гьединго Дагъистаналда гӀезабула тӀагӀамаб гьуинаб цӀибил ва цогидалги нигӀматал. Гьединлъидал Орлов областалъул халкъалъе гьеб киналъулго интерес букӀина. Данделъиялъул ахиралда Россиялъул кӀиябго субъекталъе нухмалъулез гъулбасал гьаруна дармилгун экономикияб, гӀилмиябгун техникияб, социалиябгун культурияб рахъалъ регионал церетӀезариялъул къотӀи-къаязда. Рехси гьабулеб данделъиялда гьединго гӀахьаллъана кӀиябго регионалъул вакилзабиги. Рамазан ГӀабдулатӀиповасул председательлъиялда гъоркь тӀобитӀараб республикаялъул хӀукуматалъул иргадулаб данделъиялда гьоркьоб лъуна хӀинкъи бугел минабахъа гӀадамал цӀиял рукъзабахъе рахъинариялъул ва гӀемер квартирабазул минабазе капиталияб ремонт гьабиялъул хӀакъалъулъ бугеб федералияб хӀукму гӀумруялде бахъинаби иналъул суал. Данделъиялда гӀахьаллъана гӀадамаз гӀумру гьабулел минабахъ коммуналияб магӀишат цӀи гьабун гӀуцӀиялъул фондалъул пачалихъияб корпорациялъул советалъул председатель Сергей Степашин, пачалихъияб корпорациялъул генералияб директор Константин Константин Цицин, Россиялъул Федерациялъул Федералияб Собраниялъул бюджеталъул ва финансазул рыноказул суалазул рахъалъ комитеталъул председатель Сергей Рябухин, гьединго чанго министерствоялъе ва муниципалиял гӀуцӀабазе нухмалъулел. Данделъи рагьана республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Хадув кӀалъазе вахъарав Сергей Степашиница лъазабуна чӀунтулел, хӀинкъи бугел минабахъа гражданал цӀиял рукъзабахъе гочинариялъул суал Россиялъул пачалихъалъул бетӀерасул хъаравуллъиялда бугилан. ГӀицӀго рехси гьабулеб гьеб программа хутӀана бюджет къотӀу лъутӀулаго хъинтӀичӀеблъун. Пачалихъалъул Советалъул данделъиялдаги Россиялъул Федерациялъул Президент Владимир Путиница лъазабуна хӀинкъи бугел минабахъа гражданал гочинариялъул рехси гьабулеб программаялда кинал рукӀаниги хисабасиял гьаругеян, хӀатта пачалихъ захӀматаб кризисалъул шартӀазда букӀаниги. Константин Цицинил кӀалъайги кьварараб букӀана. ЦӀияб соналдаса хадуб букӀине бугеб кьварараб низамалъул бицана гьес. Авария ккеялда хӀинкъи бугел минабахъа лъагӀалил ахиралде гӀадамал цӀиял рукъзабахъе гочинаричӀони, 2016-абилеб соналъул январалдаса нахъе муниципалитетазда ва министерствобазда тӀад лъолеб гӀакӀадул санкцияби цо къоялъ 3 миллион гъурущалде рахине руго. Константин Цициница Дагъистаналъул бетӀерасухъе кьуна рехси гьабулеб программа хадубккунги гӀумруялде бахъинабиялъе тӀадеги 107 миллион гъурущ биччараб документ. Рехси гьабулеб программаялда тӀасан кӀалъалаго Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна МахӀачхъала ва Избербаш шагьаразда пачалихъияб программа тӀубазабиялъул суал республикаялъул хӀинкъи гьечӀолъиялъул советалъул данделъиялда гьоркьоб лъезе бугилан. Муниципалиял гӀуцӀабазе нухмалъулез программа тӀубазабулеб гьечӀони, гьеб хъулухъалъе нухмалъулев хадубккун я рагьунищиян суал борхизе буго. Щайгурелъул, гьаниб цебехун абухъего, гьеб суал пачалихъалъул президентасул бербалагьиялда гъоркь бугелъул. Гъизилюрт шагьаралъул администрациялда цебе гӀурус миллаталъул халкъалъул унтарал суалазул комиссиялъул данделъи тӀобитӀана. Данделъиялда гьоркьоб лъуна гӀурус миллаталъул халкъ шагьаралдаса нахъе ин дагьлъизабиялъе бакӀалъул округалъ гьарулел тадбиразул суал. Ахирал соназда миллияб кьучӀалда гӀурус миллаталъул чи шагьаралдаса къватӀиве иналъул цониги лъугьа-бахъин ккечӀоян лъазабуна администрациялъул бетӀерасул заместитель ПатӀимат ГӀисаевалъ. Аслияб гӀилла ккола жидерго тарихияб ватӀаналде ригь араб мехалъ тӀадруссин, гӀагарлъиялъулгун гӀагарлъизе бокьи, яги цӀализе ин, ялъуни жеги лъикӀаб ва цӀикӀкӀун хар щолеб хӀалтӀи балагьун ин. Жакъа шагьаралда гӀумру гьабулеб гӀаммаб халкъалъул къадаралъул 4-4,5 процент ккола гӀурус халкъалъул. Администрациялде яги шагьаралъул округалде гӀурус миллаталъул вакилас жидер ихтиярал цӀунунгутӀиялъул яги къварид гьариялъул хӀакъалъулъ цониги гӀарз бачӀинчӀо. Данделъиялъул гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан къабул гьабуна хӀалтӀи лъикӀлъизабиялъе чӀванкъотӀараб хӀукму. МахӀачхъалалда данделъун рукӀана Ростехнадзоралъул Кавказалъул управлениялъул ва республикаялъул гьеб иш тӀаде кколел, гьединго РусГидроялъул, Сулахъ гидрокаскадалъул, республикаялъул энергоагентствоялъул, Дагъэнергосеталъул вакилзаби. Дагьал цере анкъоязда хӀалтӀул сапаргун республикаялде щварав Россиялъул Федерациялъул Северияб Кавказалъул ишазул министр Лев Кузнецовасда цадахъ ГьоцӀалъ ГЭС балеб бакӀалде щварав республикаялъул бетӀерас лъазабун букӀана, тӀоцебесеб июлалде рехси гьабулеб лъел электростанция хӀалтӀизе биччазе рес букӀиналъул. Данделъиялъул гӀахьалчагӀаз лъазабуна батӀи-батӀиял гӀиллабаздалъун ва ГЭС хӀалтӀизе биччаялъе документ хӀадурун гьечӀолъиялдалъун рехси гьабулеб болжал дагьаб халат бахъунеб бугилан. Республикаялъул информациялъул алатаз гьелъул хӀакъалъулъ баян хадубккун лъазабизе буго. Адабияталъул лъагӀалил хӀурматалда Гъизляр районалъул школазда тӀоритӀулел руго гӀурусазул машгьурав хъвадарухъан Михаил Шолохов гьавуралдаса 110 сон тӀубаялъул юбилеялъул данделъаби. Брянск росулъ тӀобитӀана хъвадарухъанасул «Инсанасул къисмат», «Судьба человека» тӀехьалда тӀасан цӀалдолезул гарачӀвари. Библиотекаялъул заведующая Фариза Эмирхановалъ бицана Михаил Шолоховасул биографиялъул ва творчествоялъул. Гьев ккола 20-абилеб гӀасруялъул кӀудияв рагӀул устар, машгьурав художник, хъвадарухъан, Нобелил премиялъул лауреат. Библиотекаялда гӀуцӀун буго хъвадарухъанасул тӀахьазул выставкаги. Хадижат Мусаевалъ, Людмила Капиевалъ ва Лена Паничкиналъ ва цогидазги бицана хъвадарухъанасул «Поднятая целина», «Судьба человека» ва цогидалги тӀахьазул ва гьезул героязул хӀакъалъулъ. Брянскиялдаго гӀадин, Михаил Шолоховасул творчествоялъул вечерал тӀоритӀулел руго районалъул цогидал росабалъги. Цон республикаялъул тахшагьаралъул Акгёл паркалда гӀурус интеллигенция ракӀалде щвеялъе эхетараб мемориалалда цебе тӀобитӀана халкъияб творчествоялъул ва гӀадатияб культураялъул рагьараб ункъабилеб фестиваль. Рехси абулеб тадбиралъул мурадлъун букӀана Россиялъул халкъазул культураялъул ирс, гӀадатал, халкъазул гьудуллъи, рекъел ва социалияб бухьен хадубккун цӀуни ва щула гьаби. БачӀунеб итникъоялъин абуни, лезгиязул Сулейман Стальскиясул цӀаралда бугеб пачалихъияб музыкалиябгун драмаялъул театралъул артистаз Астраханалъул драмаялъул театралъул сценаялдасан бихьизабизе буго Антон Павлович Чеховасул цо акталъул пьесалдасан гӀуцӀараб «Рокьул махсараби» абураб спектакль. Гьеб сценалда лъуна халкъалда гьоркьосел конкурсазул ва фестивалазул лауреат, Москваялъул Щукинил театралъ къватӀиве виччарав артист ва режиссёр Владимир Жуковас. Астрахань областалда гӀумру гьабулел ракьцоязе спектакльалдаса хадуб бихьизабизе буго театралияб концертги. Гьединал рукӀана жакъасел цӀиял харбал. СагӀат 10-ялдайин тӀаме исламалъул каламалъухъ. Аллагь, мун цо вукӀин лъалев щун ватин, гьебниги гӀун буго гӀасияв дие, гӀаламалъул сайид авараг ватин, гьебги дурго рахӀму. АлхӀамдулиллагь, дур суннат цӀунизе хӀалкӀвечӀониги, хӀалхьине теларо тураяб чорхол, тавбуялда чӀезе рес гьечӀониги, рахӀат хвезабейила хвараб черхалъе. Дур нур бихьуларел берзул канлъухъе, кин гали босилеб, я Расулуллагь, дудаса нур чвахун чуричӀеб бакӀалъ, чорокаб нагьабзалде кӀал кин гьикъилеб. Дур хирал гьабазул бицинги гьабун, берцинго рукӀина гӀажал хвезегӀан. Аллагьас кьуралде сабруги гьабун, салат-салам дуде гӀемер битӀила. Алжан гӀатӀилъулев жужахӀлъун унев, салам дуде нижер, я Расулуллагь, сират шагьралъулев, шайтӀан лъутулев, салам дуде нижер, я ХӀабибуллагь. ХӀасрат биргьаразе шапагӀат щолев, салам дуде нижер, я РахӀматуллагь. Салат битӀаразе баракат хӀакъаб, салам дуде нижер, я Сиратуллагь. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Даимаб абадияб салат-салам лъе, Аллагь, халкъалъулго хирияв дур ХӀабиб АхӀмад. бугин рухӀ. Гьуинал махӀаздалъун, салат-саламалдалъун, я Рабби, ризкъилъун кьей ХӀабибасул шафагӀат. Гьаб нижер мажлисалда данделъаралщиназе. Амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, амин, Аллагь, я Аллагь, къабул.